Ya Allah, Engkau setia dan benar. Kiranya Engkau berkenan mengampuni kami, membersihkan dosa-dosa kami, dan membantu kami hidup dalam terang. Kiranya Engkau memberi kami roh kebijaksanaan dan hikmat, agar kami mengenal-Mu dan semakin dipenuhi dengan kasih dan iman. Kiranya Engkau berkenan menyatakan diri-Mu kepada kami, sehingga kami dapat mengetahui kebesaran kekuatan-Mu yang tak terukur. Amin. Yesus Tuhan, dengar doaku. Orang lain kau hampiri, jangan jalan terus. Mari kita puji Tuhan lewat Kidung Jemaat nomor 26, bait 1 dan 2. Firman Tuhan dan kesaksian hidup, yaitu bacaan Alkitab tertulis dalam Efesus 1 ayat 15 sampai 19. Karena itu, setelah aku mendengar tentang imanmu dalam Tuhan Yesus dan tentang kasihmu terhadap semua orang kudus, aku pun tidak berhenti mengucap syukur karena kamu, dan aku selalu mengingat kamu dalam doaku, dan meminta kepada Allah Tuhan kita Yesus Kristus, yaitu Bapa yang mulia itu, supaya Ia memberikan kepadamu roh hikmat dan wahyu untuk mengenal Dia dengan benar, dan supaya Ia menjadikan mata hatimu terang, agar kamu mengerti pengharapan apakah yang terkandung dalam panggilan-Nya, betapa kayanya kemuliaan bagian yang ditentukan-Nya bagi orang-orang kudus, dan betapa hebat kuasa-Nya bagi kita yang percaya, sesuai dengan kekuatan kuasa-Nya. Paulus mengucap syukur kepada Tuhan karena jemaat Efesus yang menghidupi iman mereka dalam kasih. Dia berdoa agar mereka akan menerima roh kebijaksanaan dan wahyu dan akan mengenal Allah melalui terang dan Roh Kudus. Seringkali kita dibuat frustasi oleh kesulitan dan hambatan, dan bahkan mungkin kehilangan harapan dan keyakinan kita, atau mengeluhkan sifat kita yang lemah sebagai manusia. Namun, kita dipanggil untuk menjaga iman dan pengharapan kita pada janji Allah akan kerajaan-Nya. Melalui pertolongan Roh Kudus, kita dapat melihat Allah sebagai yang setia, pengasih, dan pemurah. Di sepanjang surat tersebut, penulis membagikan doanya untuk orang-orang kudus dengan keyakinan bahwa mereka dapat memahami betapa luas dan panjang dan tingginya dan dalamnya kasih Kristus. Kita seharusnya bersedia menanggapi kasih itu dengan hidup bukan lagi untuk diri kita sendiri, tetapi untuk Tuhan. Kasih Kristus dapat dinyatakan melalui tindakan kita yang akan menunjukkan warisan Allah yang mulia dan berlimpah. Di mata Tuhan, kita bukanlah serpihan konfeti atau potongan-potongan kecil kertas yang terbawa angin tanpa arah tertentu, melainkan kepingan puzzle yang tak tergantikan. Terlepas dari latar belakang sosial kita yang berbeda, konteks daerah, dan budaya yang beragam, kita disatukan dalam Yesus Kristus. Kami telah mendengar kisah iman para wanita dan anak perempuan di Taiwan. Dan kami mengirimkan surat dorongan kepada mereka. Mari kita dengarkan surat-surat itu. Saudari Paucu terkasih, terakhir kali saat kita bertemu di pertemuan itu, saya mendengar cerita Anda tentang pentingnya menjaga lingkungan. Kisah iman Anda mempengaruhi saya. Dan sejak saat itu, saya telah mengikuti jejak Anda. Saya telah mencoba mendaur ulang, ikut bergabung dengan upaya pembersihan pantai, dan memilah sampah di rumah. Saya membawa peralatan makan dan cangkir sendiri untuk mengurangi krisis plastik. Yang terpenting, saya mengajari generasi penerus untuk melindungi lingkungan. Kami berharap Taiwan bisa menjadi tanah air bebas nuklir di masa depan. Mari kita belajar bersama untuk menjadi penatalayan yang baik atas ciptaan Tuhan. Tolong aku, Tuhan, bimbing tanganku, jangan sia-sia karya hidupku. Saudari Feng Jiao yang terkasih, saya telah mendengar tentang iman Anda. Anda, seorang wanita pribumi paruh baya, telah menjadi berkah yang luar biasa bagi para wanita dengan usia yang sama. Sebagai ibu rumah tangga, Anda telah mengabdikan diri untuk keluarga Anda selama beberapa dekade. Ketika Anda mencoba mencari pekerjaan untuk menghidupi keluarga, Anda mendapatkan tantangan di tempat kerja. Anda menghadapi diskriminasi karena usia Anda dan merasa tertekan untuk menerima aturan sosial terhadap perempuan. Anda merasa mengabaikan tanggung jawab mengurus keluarga Anda, sementara mengurus keluarga adalah alasan Anda mencari pekerjaan. Menghadapi dilema, Anda mempercayai bimbingan Tuhan dan menemukan jalan untuk menghidupi keluarga Anda dengan mengajarkan tenun tradisional dan menjaga budaya suku Anda. Potensi dan kekuatan kreatif Anda kini semakin berkembang. Kesaksian hidup Anda adalah berkat luar biasa yang mengilhami banyak saudari di luar sana. yang ketika masih muda, ayah Anda meminta Anda untuk mendapatkan pekerjaan alih-alih membiarkan Anda melanjutkan pendidikan. Dari sudut pandangnya, anak perempuan itu tidak membutuhkan pendidikan, tetapi untuk menikah. Namun, Anda bersikeras untuk melanjutkan studi. Anda meminta Tuhan memberi hikmat dan Anda berbicara dengan ayah Anda sehingga dia bisa berubah pikiran. Anda berdoa agar dia dapat memahami bahwa perempuan dan laki-laki memiliki hak yang sama atas pendidikan. Lambat laun, ayah Anda mengerti bahwa perempuan tidak kalah dengan laki-laki. Setelah lulus, Anda pergi bekerja. Kemudian, atasan Anda memandang rendah perempuan terpelajar dan profesional. Sekali lagi, Anda mencari hikmat Tuhan untuk melawan tekanan dan berkomunikasi dengan atasan Anda untuk mengukur kinerja wanita dan pria tanpa batas gender. Anda menyadari bahwa ini adalah jalan yang panjang sampai diskriminasi gender berakhir. Tetap saja, Anda tidak menyerah dan berusaha sebaik mungkin untuk menyampaikan bahwa perempuan dan laki-laki memiliki hak yang sama. Saudari Pearl yang terhormat, sebagai petugas kebersihan rumah sakit di garis depan selama pandemi COVID-19, Anda mempertaruhkan nyawa untuk membersihkan dan mensanitasi kamar pasien di rumah sakit. Anda tidak dapat pulang setelah bekerja karena Anda tidak ingin mengambil resiko menulari ketiga anak Anda yang masih kecil. Berjuang dengan penghasilan yang sedikit, Anda masih perlu menyewa kamar dan tinggal di sana untuk meminimalkan resiko kontaminasi. Selama masa isolasi, Anda tidak bisa mengurus keluarga, sehingga Anda merasa frustrasi dan kesepian. Saya sangat terkesan dengan pengorbanan yang Anda lakukan dan berdoa untuk Anda dengan sungguh-sungguh. Berharap Tuhan, sumber kehidupan saya, juga akan menjadi sumber kekuatan Anda. Tolong aku, Tuhan, bimbing tanganku. Jangan sia-sia karya hidupku. Saudari Daiken yang terhormat, saya selalu berterima kasih kepada Tuhan atas pemulihan Anda dari rasa sakit yang disebabkan oleh pelecehan verbal dan seksual yang Anda derita saat Anda masih kecil. Penderitaan yang tak tertahankan membuat Anda bertanya pada diri sendiri, "Apakah saya pantas mendapat cinta?" Kemudian seorang guru datang untuk menyelamatkan Anda ketika usia Anda 14 tahun. Anda mendapat dukungan dari pekerja sosial dan orang-orang yang peduli pada Anda. Melalui mereka, Anda mengalami kasih Tuhan dan menjadi pengikut Kristus. Meskipun mengalami derita masa lalu yang menyakitkan, Anda menolak untuk diam. Anda mengungkapkan kisah Anda dengan tulisan dan lukisan. Anda ingin mendorong para perempuan yang menderita kekerasan mental dan fisik untuk percaya kepada Juru Selamat kita, untuk menolak semua label negatif, dan untuk menciptakan gambaran baru. Sekarang Anda adalah ibu dari dua anak, dan Anda telah menjadi berkat bagi mereka dan bagi banyak orang. Tolong aku, Tuhan, bimbing tanganku, jangan sia-sia karya hidupku. Ya Tuhan, kami datang kepada-Mu dalam doa kami, seperti para perempuan penuh iman yang membawa keluh kesah tentang perjuangan dan harapan mereka melalui surat-surat mereka. Mereka tidak dikalahkan oleh kesulitan, tetapi diberdayakan oleh kebijaksanaan daripada-Mu. Kami tidak sendirian, karena Engkau senantiasa mendengarkan. Kami berterima kasih atas kehadiran, bimbingan, dan perlindungan-Mu saat kami berjalan melewati lembah bayang-bayang kelam. Kiranya kami terus memuliakan-Mu dan menjadi saksi Kristus yang hidup. Tolong aku, Tuhan, bimbing tanganku, jangan sia-sia karya hidupku. Shalom. Selamat hari Minggu ibanta haganupan. Penegasan warta jemaat ibanta sadari on, Minggu tanggal 12 Maret 2023. Na parlobei, tingting na paduahon sihol marhajabuan. Sihol manjalo pamasu-masuon marhajabuan do niombah ni kuria on, ai ma Gesron Purba niombah ni Bapa Jamalem Purba Nahinan, inang Sintua Heni Damanik, pakon tunanganni Yuni Kristina niombah ni Bapa Bahtiar Karo-Karo, inang Rosmina Buru Tarigan, ilaksanahon bani ari Sabtu tanggal 18 Maret 2023, ipungkah pukul 10 WIB, ianan i Gereja GKPS Cililitan. Ase boan hita ma sidea haganup ase boi torsa mardalan songon rencana ni Tuhan tene. Na berikut ni partonggoan keluarga. Jadwal partonggoan keluarga bani tanggal 17 Maret 2023, boi diida hita bani warta jemaat. Na parlobei i sektor 1, keluarga Bapa Juniaser Saragih. Sektor 2, keluarga Bapa Sintua Marsinus Tambun Saribu. Sektor 3, i rumah ni keluarga Sintua Rayaman Saragih. Sektor 4, i rumah ni keluarga Bapa Sintua Simon Silalahi. Sektor 5, keluarga Sintua Resti Damanik, sektor 6, keluarga Sintua Edi Sarimatua Purba. Jadi hubanta haganup anggota jemaat, ase dingat hita mandihuti partonggoan rumah tangga tene. Nah, berikut ni ai ma sinode resort. Sihol iadongkon do sinode resort bani ari Sabtu tanggal 18 Maret 2023, tempatni i Gereja GKPS Cibubur, ipungkah pukul 9 WIB, ase hubanta haganup majelis pakon guru-guru sekolah minggu mandihuti sinode resort on. Nah, berikut ni penambahan calon syamas pakon calon sintua na sihol melayani i kuriata on, domma iputuskon bani sinode jemaat, penambahan i sektor 1, ai ma sada calon sintua pakon dua calon syamas. Sektor 2 sada calon sintua pakon dua calon syamas. Sektor 3 dua calon syamas, sektor 4 dua calon syamas, sektor 5 dua calon sintua pakon dua calon syamas. Sektor 6 dua calon syamas. Jadi hubani hita haganup anggota jemaat na terpanggil untuk melayani kuriata on, ase boi ma mendaftar melalui pengurus sektor. Sidokahan ai ma tanggal 26 Maret. Nah, berikut ni hubani kategorial, na parlobei ma ai hubani na maposo. Jadi hubani nasiam na maposo i kuria on, anggo adong na lape terdaftar sebagai anggota jemaat i kuria on, tapi domma marminggu i gerejanta on, boi ma mendaftar melalui sekretaris jemaat ataupun sekretaris na maposo, Hana boru Sinaga, nomor telepon ni dong bani warta tene. Jadi ase terdaftar, ase boi ma menghubungi sekretaris. Anggo lape dong surat pindah ni, boi dope melalui surat pernyataan, surat pindah menyusul tene. Bani nasiam na maposo. Nah, berikut ni periodisasi pengurus na maposo resort. Domma terlaksana periodisasi pengurus na maposo resort Cililitan bani tanggal 5 Maret 2023, janah domma terpilih sebagai ketua ai ma Robi Saragih, na maposo GKPS Cililitan, wakil ketua ni Tinodo Purba, na maposo GKPS Cibubur, sekretaris ni BK Saragih, na maposo GKPS Lubang Buaya, wakil sekretaris Ayu Purba, na maposo GKPS Cililitan, bendahara ni Femil Purba, na maposo GKPS Cipayung, janah anggota Eka Damanik, GKPS Lubang Buaya, Juan Sinaga, GKPS Lubang Buaya. Nah, berikut ni ai ma partonggoan na maposo resort Cililitan. Iadongkon bani ari Minggu tanggal 19 Maret 2023. Ipungkah pukul 1 WIB, tempat GKPS Cipayung. Jadi hubani nasiam na maposo ase mandihuti partonggoan na maposo on. Janah ipaingat hanami hubani nasiam na maposo na domma terdaftar sebagai anggota jemaat GKPS, ase mendaftar ma homa menjadi anggota diakonia sosial. Pendaftaran ni ai ma 100.000, janah iuran per tahun 100.000. Jadi arap uhur nami hubani nasiam na maposo ase mendaftar menjadi anggota diakonia sosial. Nah, berikut ni hubani seksi bapa. PA seksi bapa tetap do ilaksanahon ai ma bani tanggal 10 Maret ari Kamis. Ini sesuai kesepakatan, dong do ibaen dua hali Zoom. Jadi bani ari Kamis on tanggal 10 Maret, PA seksi bapa ilakukan melalui Zoom meeting. Jadi hubanta haganup seksi bapa ase bergabung ma bani PA melalui Zoom. Nah, berikut ni sadari on seksi bapa ai ma mandihuti Leita Cup i Sentul Bogor bani ari Sabtu sampai ari Minggu sadari on. Jadi berangkat do sebagian anggota seksi bapa mandihuti acara on na ilaksanahon i Sentul. Nah, berikut ni hubani seksi inang, seksi inang, PA seksi inang domma mardalan, janah bani ari Rabu tanggal 15 Maret ilaksanahon bani pukul 5 WIB sampai selesai, ruangan sekolah minggu tene. Jadi hubani nasiam inang, seksi inang ase mandihuti acara PA on. Na mangihut bani ari Minggu on, sihol iadongkon do Pangapohon keluarga, hubani keluarga Bapa Dorman Sitio, ipungkah setelah ibadah siang. Jadi hubanta hita haganup, ase riap hita mangadongkon ai ma acara pangapohon hubani keluarga Bapa Dorman Sitio. Ai ma penegasan warta banta sadari on. Tarima kasih ma. Nari masuk ma hita bani doa. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih sombah nami Bamu Tuhan, bani panorang on halani pasompat Ham dope hanami Tuhan, anggota jemaat GKPS Litan boi riap hanami Tuhan i rumah-Mu on, ai ma na laho mamuji pasangapkon Ham Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, roh do hanami hubani berbagai problem, berbagai masalah nami, laho mangondoskon hu Bamu Tuhan. Holong ma uhur-Mu Tuhan, ase hasomani Ham tong hanami ibani haganup langkah nami. Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih do hatahon nami hu Bamu Tuhan, ibani na saminggu on Tuhan, tongtong pangkasomani-Mu hubani hanami haganupan marsada-sada. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on martonggo hanami Tuhan, hubani orang tua nami na dob lansia, Inang Naomi sonai homa Tuhan na tading maetek. Tuhan Naibata Bapa nami, porsaya do hanami Tuhan, riap do Ham pakon sidea Tuhan. Bere Ham tong malas ni uhur hubani sidea Tuhan, ase boi tong sidea homa Tuhan mangkatahon tarima kasih hubani silayak-layak-Mu na dob ibere Ham hubani sidea, age pe bani kesendirian ni sidea Tuhan, porsaya do hanami Tuhan, Ham do na mangkasomani sidea haganupan. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo ma hanami Tuhan hubani perekonomian ni jemaat-Mu Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, bani pasca COVID-19 on Tuhan, buei do permasalahan ihadapi hanami. Tapi porsaya do hanami Tuhan anggo marondos hanami hu Bamu. Tuhan Naibata Bapa nami, martarima kasih do ma hanami Tuhan, bani sadari on ibani piga-piga anggota jemaat-Mu na marulang tahun Tuhan ibagas minggu on. Tarima kasih das hatahon nami hu Bamu Tuhan, bani pangkasomani-Mu hubennami haganupan. Tuhan Naibata Bapa nami, sonai homa martonggo hanami Tuhan hubani haganup program-program ni jemaat-Mu na sihol ilaksanahon hanami Tuhan, na domma itugaskon Ham hanami Tuhan, ai ma pokja na adong i kuria-Mu Tuhan. Mangelek hanami hu Bamu Tuhan, ojur Ham hanami, ajari Ham hanami Tuhan, ase boi horjahon hanami haganup program na dob ondos hubennami Tuhan, ase boi tongon berdampak hubani anggota jemaat-Mu i kuria on. Sonai homa Tuhan program ni resort Tuhan. Holong uhur-Mu Tuhan, pargogohi Ham hanami homa, sonai homa pengurus resort laho mandalankon haganup program na dob ibuat Tuhan. Sonai homa bani ari Sabtu Tuhan, sihol iadongkon do sinode resort Tuhan. Ojur Ham hanami haganup majelis Tuhan, ase riap hanami Tuhan, ai ma laho mansahapkon Tuhan aha na sihol sihorjahon nami i resort on. Holong ma uhur-Mu Tuhan, ojur Ham haganup majelis na adong i kuria-Mu on. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on pe Tuhan, martonggo hanami Tuhan hubani niombah nami pemuda Tuhan, pemudi Tuhan, bani na kondisi marsikolah, sonai homa hubani na kuliah Tuhan, sonai homa hubani sidea na laho manorih parkorjaan Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, holong ma uhur-Mu Tuhan, porsaya do hanami Tuhan, marhasoman Ham do sidea haganup Tuhan. Anggo bani na parsikolahan Tuhan, holong uhur-Mu, bere Ham hapintaran hubani sidea. Sonai ma hubani sidea na lagi mancari horja Tuhan, holong uhur-Mu Tuhan, patuduh Ham horja na sesuai pakon ilmu ni sidea, pakon na iharosuhkon ni uhur-Mu. Porsaya do hanami Tuhan, ipatuduh Ham do hubani niombah nami haganupan. Sonai homa martonggo hanami Tuhan hubani pemuda nami Tuhan, domma patut Tuhan menjumpai pasangan hidup ni Tuhan. Holong ma uhur-Mu, patuduh Ham Tuhan, porsaya do hanami Tuhan, Ham do na patuduhkon Tuhan. Buei pe tonggo nami on Tuhan, haganup anggota jemaat-Mu Tuhan, piga-piga niombah nami, ai ma na marsikolah Tuhan, bani kalas 6, kalas 9 pakon kalas 12 Tuhan. Na sihol sidea Tuhan, laho mengakhiri pendidikan tingkat SD, SMP pakon SMA Tuhan. Tarlobih ma ai Tuhan hubani niombah nami kelas 6 Tuhan, Adele Saragi, Jennifer, Sean Purba, Jericho Nainggolan, Abigail Dominic, Janeta Sinaga, Dave Purba, Resilvana Arini Lumanggaol, Renaldi Damanik, Leonel Saragih, Dodi Christian Saragih. Tuhan Naibata Bapa nami, sidea on domma kelas 6 Tuhan. Sihol ma sidea manamatkon hu tingkat SD, laho melanjutkan hu tingkat SMP Tuhan. Holong ma uhur-Mu Tuhan, hasomani Ham sidea. Sonai homa Tuhan martonggo hanami hubani niombah nami na kelas 9 Tuhan. Sara Purba Tuhan, Selin, Rehan, PB, Abraham Lihardo Saragih, Michael Beverly, Erin, Ido, Jos, Sanrey, Femi, sideon Tuhan, domma mempersiapkon Tuhan, ai ma untuk ujian akhir sekolah Tuhan bani kelas 9 Tuhan. Holong ma uhurmu Tuhan, urupi Ham tong sidea. Sonai homa Tuhan bani setelah tamat Tuhan hubani SMP Tuhan, sihol mencari SMA Tuhan, holong ma uhur indoskon hanami Bamu Tuhan, ase boi tongon dapotan haganup niombah nami on. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo ma hanami Tuhan, khususni hubani kelas 2, na patar sihol ma ujian Tuhan, ai ma Noel, Raymond, Feril, Stephen, Maya, Hera, Lovenia, Febri. Tuhan Naibata Bapa nami, pargogohi Ham sidea haganup Tuhan, na patar sihol ujian kelas 12 Tuhan. Tuhan, domma ipersiapkon sidea Tuhan, tapi porsaya do hanami, ihasomani Ham do tong sidea bani ujian-ujian na sihol ilaksanahon patar. Sonai homa setelah uji selesai holi sidea kelas SMA Tuhan, patuduh Ham perguruan tinggi na sesuai hubani kemampuan ni niombah nami on haganupan Tuhan. Hu Bamu do hanami marondos Tuhan, porsaya do hanami Tuhan, ibere Ham do na terbaik hubani haganup niombah nami on. Tuhan Naibata Bapa nami, buei do Tuhan sipangidoan nami hu Bamu Tuhan. Tapi botoh do Ham aha na porlu bennami marsada-sada. Maidop ma Ham, jalo Ham ma hanami Tuhan, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari kita mendengarkan persembahan pujian dari orang tua kita, Bapak Inang Lansia. Maka jiwaku pun memuji-Mu, sungguh besar Kau Allahku. Maka jiwaku pun memuji-Mu, sungguh besar Kau Allahku. Sebelum kita mendengarkan firman Tuhan, mari kita puji Tuhan dari Kidung Jemaat nomor 64, bait 1 dan 2. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata, na mangatasi sagala hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Bapa, on ma hanami boru pakon anakmu, laho manangihon Ham marsahap hu bennami, marhiteihon hatamu, hata hagoluhan. Marsahap ma Ham, Bapa. Domma sirsir hanami manangihon. Amin. Horas hubanta inang, bapa. Malas tumang uhur, tarpuji hu Tuhanta, tarima kasih hu Bani. 30 piga taun ma nai, dob konsi lang ongga au berkunjung hu GKPS Cililitan on. 33 taun ma ra ba. Ea, halani sanggah kuliah au ge i STT Jakarta, hujon do au marminggu. Boto Sintua Jaberkat hadir do bana. Alo, panorang ai jomblo dope boto on. Boto on ma hasomanku pemuda. Ati boto, idingat ham do kan? Sonai bana taun 1980 sekian, sonai do ronsi sonari. Tapi yakin ham boto lang lanjar sonai ronsi sadokah ni dokahni da. Alani pitah Tuhanta dassa na sonai ai. Jadi pitah boto Jaberkat on dassa na hutandai ijon ba. Na senior, na senior. Alo, adong dope gakni, iya, adong dope, alo, bapanta on. Iya. Ai mase umma lansia au, nongkan anggo irik-irik ge doding ni nasiam na lansia ai. Nai ma, huparhatongon do ai, alo. Ai 64 taun, 4 taun ma au dob konsi pensiun, gahan gabe preses GKPS, lang pandita na pensiun, lang hapanditaonku na pensiun, secara jabatan do au pensiun ate. Terakhir gabe preses i Distrik 2 na berpusat i Pamatang Raya. Jadi i Raya do hanami tading, i lambung ni gareja 1903 ai. Anggo ro nasiam hu Raya, tului nasiam da hu jabu nami, 24 jam buka do. Iya. Asal itelepon lojo, itelepon lojo. Pargotonghu sada manggolu dope. Iya, rup do hanami nian hu Tangerang mangida pahompu, halani ai do au ro hu Tangerang. Pahompu sikahanan, pahompu perdana. Jadi ulang iagan nasiam na roh sonin-sonin au tumang hu Cililitan on. Markulanuon do au hubani pandita resort. Hitei manisei manohu kuria GKPS Cililitan, anggo marosuh hamba pandita, ijai loja au sahali marambilan ningku. Dear kak, dear kak nini. Halani aha, ai anggo sarupa do memang channel, ura-ura do marbalos. Mase, halani bana anak ni evangelis, au anak boru ni pandita. Jadi sarupa ge channel nami, boru ni Pandita Petrus Sonde do au. Ai ma bapakku na mangombah au. Jadi sonai ma perkenalan singkat, adong do ijon huboan boru nami, boru Turnip, jomblo dope homa. Dear, bere hita ma inang uhurta. Bere hita ma uhurta dohot pikiranta secara totalitas hadirionta, laho iparsahaphon Tuhanta hita marhiteihon ni hatani, ambilan na madear hubanta sadari on, pakon satu minggu hu lobeian on. Tartulis bani Psalmen 95 ayat 1 ronsi 11. Basa hita ma teks ni ambilan on marhitei na marsibalos-balosan, nasiam inang pakon bapa mambasa kalimat na menjorok hu bagas tene. Sonon ma hata ni Naibata ambilan hubanta, tarsurat bani Psalmen 95 ayat 1 ronsi 11. Ojur-ojur pasangap Jahowa ampa mambalosisi. Eta, dodingkon hita ma Jahowa. Roh ma hita hu lobeini marhasoman puji-pujian. Ai Naibata na banggal do Jahowa, Raja na bolon. Ibagas kuasani do luhung ni tanoh. Ia do simada laut anjaha Ia do na manompa ai. Masuk ma hita, manrogop anjaha marsombah. Ai Ia do Naibatanta, anjaha hita bangsa pinarmahanni. Ulang ma pahengkeng hanima uhurnima songon na i Meriba. Sanggah nilajou ni ompungnima Ahu, niuji ni sidea ai Ahu. tahun dokahni, sai sogam do uhurhu bani bangsa on. Halani ai marbija do ahu ibagas ringisku. Olat ni jai ma, tarima kasih ma hubani nasiam, ra nasiam mambasa ibagas na marresponsoria tene. Martuah ma halak na manangihon hata ni Naibata, na mamparimbagaskon anjaha na mangkorjahon. Doningkon hita lo jolo sahali nari referenna gelah. KJ 64 doding paima ambilan ai nongkan referenna gelah lo. Paima hita tongkin ati. Halo. Sabar hita. Maka jiwaku pun memuji-Mu, sungguh besar Kau Allahku. Maka jiwaku pun memuji-Mu, sungguh besar Kau Allahku. Das do nani dodingta ai hu surga. Halani ibagas na mandoding pe hita, gabe sada pangakuan do ai pasal habanggalon pambahenan ni Naibata Bapanta ai. Habanggalon ni Naibata na ididah hita secara kasat mata. Habanggalon ni Naibata na iahapkon hita. Habanggalon ni Naibata na boi homa ijalo hita secara akal sehat. Anjaha habanggalon ni Naibata ai puncakni ai ma ibagas Jesus Kristus Tuhan, Anakni na sasada ai, na matei bani hayu pinarsilang, mangkopkop manobus hita pardosa. Ai ma ase nini dodingta ai. Tatap hayu pinarsilang ni Tuhanta in. Ai maningon ho do monang mangajamkon. Tapi gati dope inang bapa hita haganupan. Asal puas hata dope hita na mandoding. Halani aha? Halani lape bagas haporsayaonta. Kepada siapa aku bernyanyi itu? Untuk siapa aku bernyanyi itu? Dan untuk apa aku bernyanyi? Dodingta ai mangkatahon, sai ulang asal puas hata, ningon betul mamuji hu Bamu, Ham Bapa, Anak pakon Tonduy-Mu, doskon na jongjong au i lobei. Andohar ma. Ketika kita bernyanyi i parmingguan i gareja, Age i partonggoan, age bani PA ni kategorial, age mandoding ham sanggah i kamar mandimu. Dingat ham, alamat ni pandodingonmu ai jelas adalah Tuhan. Mengingat, melihat, mengalami, mempercayai akan karya akbar, karya besar na domma hinorjahonni bani goluhmu, na domma ijalohon ham bani goluhmu. Kuria na pinasu-pasu ni Tuhan. Dalam rangka ai ma homa ambilan on menggiring hita mambobahon hita laho mandodingkon, mamuji habanggalon ni Naibata ai. Sahalak bapa gereja na terkenal mangkatahon, Mazmur Psalmen 95 on ai ma sada lonceng humbani Tuhan Naibata, laho mangarahkon haganupan jolma na porsaya in mamuji pasangapkon Naibata atas karya akbar na hinorjahon ni Naibata ibagas pargoluhon ni hita hajolmaon. Pareksa hita sada parsada teks ni ambilanta on. Na parlobei, parpsalmen on yang notabene adalah dari Daud. Psalmen ni si Daud. Ase pe lang isuratkon ibagas teksta on pasal ai. Iarahkon hita eta, dodingkon hita ma Jahowa, olopkon hita ma Ia, dolok batu hatuahonta in, roh ma hita marhasoman puji-pujian, olopkon hita ma Ia marhitei doding. Apa alasannya? Aha do alasan ni parpsalmen on mangarahkon hita laho mandodingkon ai, laho mamuji, pabanggalkon goran ni Naibata? Tangkas tumang isobut ijon. Nini, ai Naibata na banggal do Jahowa, Raja na bolon, siatasi sagala naibata-naibata. Allahu Akbar. Ai lang pitah bagian nasida ai sasintongna. Ai na mabiar tudu hita mangkatahon ai. Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Ai pitah Naibata nasida gakni ai. Naibata tariap do ai. Jadi alasan ni parpsalmen on mangarahkon para pembaca ni parpsalmen on mamuji mandodingkon Naibata ai ma halani Naibata na banggal do Ia, Raja na bolon, siatasi sagala naibata-naibata. Ma itandai nasiam Naibata na ipuji nasiam ai? Ma ihaporsayai nasiam tongon sintong Naibata na isombah hita ai? Bani parsahapan ni Jesus pakon boru Samaria ai, epistel sibasaon, ayat pembantu ni evangelium on. Ihatahon Jesus do, ai isombah ho do Naibata na lang itandai ho nini. Ai ma ase mulak au tongkin inang, anggo memang lape dope iboto hita, itandai hita, ihaporsayai hita habanggalon ni Naibata ai ibagas pargoluhonta. Age pe lang adong nongkan adai musik ai, anggo memang luar do ai habagas ni paruhuranta on. Ah, majangin do, das hu surga do pandodingonta. O sipata, ummah homa adong alat musik on. Mandoding pe hita asal puas dassa. Sipata pamanganta on songon mangankon gadung na panas. Lang binoto dompak dia parpeop ni pamangan on sanggah mandoding. Itu. Sahali nari parpsalmen, dia tahu, dia kenal, dia percayai siapa Allah yang dia puji, siapa Allah yang dia puja, siapa Allah yang dia percayai itu. Naibata na banggal, Raja na bolon, siatasi naibata-naibata. Ummai saksihon Raja Daud ai parbagas pargoluhonni. Ummai saksihon bana ai. Ai ma ase iboto hita, buka hita tongkin Psalmen 111 inang. Alo, ai anggo nasida na legan ai itompa do Naibatani. Tapi anggo hita, Naibata do manompa hita, lang ai do. Psalmen 111. Paima nasiam tongkin da, on ma anggo ma pensiun ge homa. Adong do isobut bani Psalmen on. Alo, martangan do Naibata na isomba nasida, tapi lang boi manjolom. Marmata do Naibata na isomba nasida, tapi lang marpangidah. Marnahei do Naibata na isomba nasida, tapi lang boi mardalan. Ai ma kira-kira na isuratkon bani Psalmen ai, tapi lang huboto ba. Alo, Ia, ai PR-hu ma loju ai ba, tapi kira-kira sonai ma isobut bani Psalmen ai, atap adong nasiam sibotoh surat. Sibotoh surat do hatahonon tete. Na mamboto idia ai bani Psalmen, ea. Akin, akin, hu aha pe ai, halani, ea. Ea, dear. Alo, 115. Alo. Ai ma kan, halani umma gok geon. Jadi sipata maningon tenang tongkin mardingat. Psalmen 115, tonggor hita ge inang. 8. Ma dapot nasiam. Ya, basa hita lojo riap, baen. Ai ma, ai ma bayangkon hita ge. Naibata na isombah hita ai. Naibata na ipuji hita ai, Naibata na ihaporsayai hita ai. Lang songon naibata-naibata na legan ai. Halani ai, mari. Jangan lewatkan sedikit pun hidupmu untuk tidak memuji Dia. Atap lewat soramu na lang sora kaleng-kaleng pe ai. Lewat gulmit ni goluh. Mari. Eta nini parpsalmen on. Dodingkon hita Jahowa, olopkon hita dolok batu haluahonta in. Ai alasan ni parpsalmen na parlojou. Na paduahon alasan ni nini, ibagas kuasa ni do luhung ni tanoh, gok bani do pakpak ni dolok, ia do simada laut, ia do na manompa ai, tanoh darat tanganni do na manjadihon ai. Au memang salut do au mangida Taiwan. Etek do negara ai. Tapi luar biasa makmurni. Tongon do aha na hinatahon ni liturgi bani HDS on, hari doa sedunia on. Lang songon i Indonesia, haganupan sipanganon, sayur-sayuran, buah pakon na legan ai mengandung aha? Pestisida. Anggo nasida lang. Ai mase mantin-mantin do ijai sayur, mantin-mantin do buah. Ibaen nami i raya an, anggo lang adong be pupuk kimia ai hubani tanoh ai, lang pitah melus, lang tubu. Naibata do nini ijon. Simada tanoh termasuk na manjadihon tanoh. Tapi apa yang terjadi? Tanoh na tinompa ni Naibata, na jinadihon ni Naibata ai, domma terkontaminasi, domma tergantung hubani pupuk kimia pakon na legan. Anggo sapari i raya igijigkon pe hau gadung, boi ma mahua. Sonari gijigkon ham ge hau gadung i raya ai, song adong tubu. Lang adong be tubu. Itu. Mari kita lihat. Kalau Allah begitu besar menciptakan bumi ini dan segala yang ada, tapi Naibata, tapi manusia yang diciptakan Allah itu ingin juga menjadi besar songon Naibata ai, sehingga aha, uhur-uhurni parsedahon na tinompa ni Naibata ai. Na mangihut, bapa inang. Parpsalmen on homa mangarahkon hita, i samping mamuji habanggalon ni Naibata na banggal ai, Raja na bolon ai, iarahkon do homa hita laho manomba, manrogop, marsombah i lobei ni Jahowa. Ayat 6. Masuk ma hita manrogop anjaha marsombah, manrogop i lobei ni Jahowa. Olat ni ai lojo. Ulang pala ituruskon hita sitompa hita. Sada penafsir anjaha tafsiran ni ai saya setuju, karena saya setujulah makanya saya juga bagikan lewat khotbah ini. Nini penafsir ai. Mimbar on, langgatan on, ai ma inganan ni Naibata hadir, laho padaskon sorani hatani. Ai ma sipata ge inang bapa, Unang iagan nasiam, 34 taon ma au aktif gabe pandita, lang dakdikduk plus au naik hujon. Alo, ai lang sembarang tempat ianan on. Ini adalah tempat kehadiran Allah untuk berbicara, menyapa umatnya. Jadi nini penafsir ai, bangku na ihunduli nasiam i, i ma tempat nasiam laho manrogop manomba Naibata. Jadi ise pe na hundul i bangku i, pejabat kelas atas, pejabat kelas teri. Adong do pejabat kelas teri? Anggo pejabat kelas teri lang adong be tene. Pejabat kelas atas, na tereliminasi, na terpinggirkan, atap ise pe ai duduk di bangku itu, tunduk marsombah hubani Naibata. Ai ma ase ulang patoal-toalhon, age pe hundul i lojo, dingat. Sanggah na hundul nasiam hita i lojo i, ijai do ipatuduhkon hita sikapta na marsombah hita hubani Naibata. Alasanni mase iarahkon hita manrogop marsombah Naibata, nini ijon, ai Ia do sitompa hita, Ia do Naibatanta, hita do bangsa pinarmahanni, biri-biri tinogu-togu ni tanganni. Mari kita siuman, ibu bapak, sadar hita lojo. Ai bahat ma sonari halak na lang sadar be halani na masa i dunia on. Sadar hita, kita bukan pencipta. We are not creator. We are creation. Na tinompa do hita, lang sipanompa. Halani ai tahu diri i lobei-lobei ni Naibata. Anggo tongon do, sintong do, iakui hita, ihaporsayai hita, we are creation, na tinompa do hita, berarti unduk, tunduk do hita i lobei ni Naibatanta. Lang adong sasintong ni sipangajamkononkon bani goluh on. Lang adong sipangajamkononkon, sipangasa-asahonon ibagas goluh on. Na bayak, na lang bayak, na masombuh pakon na legan, intelek, akademisi pakon na legan. Kalau dia percaya kepada Allah yang mencipta dia, dia pasti ibagas sikap na unduk, ibagas sikap na tunduk kepada Dia, Sang Creator ai, Sang Pencipta ai. Dob konsi ai ihatahon use selanjutni, bahwa hita na tinompa ni Naibata ai ma na pinarmahanni, biri-biri na tinogu-togu ni tanganni, biri-biri. Lang hambing. Lang hambing na tinogu-togu ni tanganni, tapi biri-biri. Mase lang hambing? Ya. Domba itu sipambalosi do ai. Hus, nini parmahan i ai. Laho do bana. Ai anggo hambing ra dope. Alo. Ra dope mangalo. Apalagi anggo mintor nini. Emangnya apa? Nini. Itu. Biri-biri tinogu-togu ni tanganni lang margolle hita on inang bapa anggo lang tangan ni Naibata manogu hita. Lang margolle. Akui hita, biri-biri do hita on. Yang membutuhkan 100% topangan, dukungan, perhatian, cinta kasih ni Naibata ai. 100% terikat hubani Naibata do hita. Saya jangan coba-coba terikat kepada yang lain. Jangan coba-coba menyerahkan diri kepada kuasa na legan, kekuatan na legan. Holi, keok, talu, surpung, jomba hita. Ai mase na sogot ge sanggah marambilan au ibagas bahasa Indonesia. Sodia do nai on nini uhurhu do. Halani jarang do au marambilan ibagas bahasa Indonesia dob konsi na pensiun on homa. Songon na aha ma pangahapku secara emosional batinhu. Alo na marbahasa Simalungun on songon na suda ma pangahapku. Untuk habanggalon ni Tuhan tene. Halani ai sebagai ciptaan ni Naibata, sebagai biri-biri ni Naibata do hita on inang. Jangan pernah mencoba atau coba-coba mengendalikan keadaan ni goluhmu, mengendalikan masa depanmu. Marhiteihon ni kekuatanmu sandiri, kuasamu sandiri, pikiranmu sandiri. Jangan pernah. Ingat status kita adalah creation, not creator. Kita adalah ciptaan, bukan pencipta. Na patoluhon. Parpsalmen on ma piga menit. Parpsalmen on mangarahkon hita ase menaati Tuhan. Na parlojou nongkan iarahkon hita mamuji Tuhan. Na paduahon iarahkon manomba Tuhan. Halani jelas alasanni inang bapa. Na patoluhon on iarahkon hita menaati Tuhan. Halani aha? Jelas do homa alasanni. Aha do dosa sibanggalan na domma ihorjahon halak Israel ai? Iangkat parpsalmen on do nasida gabe tiruan, gabe usihan. Ase ulang songon nasida ai hita, tapi sai marosuh do tong hita songon nasida ai. Dosa sibanggalan ai ma ketidakpercayaan, ketidaktaatan ni sidea dompak Naibata. Ngeri do on da. Au iji hurenungkon ge on, ayat 10 on. Bayangkon nasiam, 40 taun dokahni, sogam do uhurhu bani bangsa on. 40 taun sadokah nasida i pardalanan, Dob konsi kaluar han parjabolonan Masir, sada pe lang nasida hape gabe haposan ni Naibata. Sada pe lang hape nasida na taat 100% hubani Naibata. Mereka berserah kepada kesulitan yang mereka hadapi. Mereka berserah kepada hangaluton na idompakkon sidea. Bukan justru sebalikni. Sebenarni, ketika mereka di dalam kesulitan, kekhawatiran, kesusahan, loheian, borgohan, horahan, sasintongni Naibata do na gabe haporusan, pangadu-aduan, hujai do sasintongni sidea marhasuhutan. Tapi justru aha? Peristiwa Massa pakon Meriba adalah salah satu dosa yang terbesar na binahen ni bangsa ai. Bahkan di sana mereka bersungut-sungut halani bah siinumon ai. Anjaha ijai ma sidea sihol mangindo ase iganti gelah pemimpin ni sidea, laho mambobahon sidea mulak use hu Masir. Ngeri kan? 40 tahun. Umurhu sonari 64 tahun. Hupikiri sanggah mamparsiaphon ambilan on. 40 tahun bangsa ai ibagas pardalanan. Au 64 tahun ibagas pardalanan goluh na bineremu Tuhan. Atap songon nasida ai do homa au nin uhurhu. Tapi au barani do mangkatahon tidak seperti itu. Mase, loja nai au na gabe pandita. Huambilani hata ni Naibata ai. Hape au lang dapotan. Mulak singgan gutulni. Partapakangku na mau iparsiaphon Tuhan Naibata i surga ai. Mintor lang au menempati ai nin uhurhu nanget-nanget ibagas. On ma nasida on kan. Nini bani ayat 11, halani ai marbija do ahu ibagas ringisku, seng malo masuk sidea bani parsarananku. Ai piga halak do nasida das i tanoh Kanaan? Bois ganupan. Bois ganupan i padang pasir ai. Halani aha? Ketidakpercayaan ni sidea, ketidaktaatan ni sidea dompak Naibata. Domma ihatahon Naibata hubani si Musa, sanggah na ipaguti ulok darih bangsa ai. Musa, baen, pajongjong ma sada ulok tombaga da. Ise na mangkawah hubani ulok tombaga ai, maluah ma humbani na pinagutan ni ulok in nini. Tapi adong do humbani sidea mangkatahon nonsens, omong kosong. Barang siapa ise sidea na mangkatahon omong kosong mangkawah hubani ulok tombaga na pinadear ni si Musa ai, matei ripas ganupan. Masih adakah umat yang mengatakan dia percaya kepada Allah, tapi ketika roh na manduit goluhni, nonsens Tuhan itu, omong kosong semuanya itu. Adong ope nani na sonai ai. Adong ope nani. Anggo adong ope na sonai ai, sungguh luar biasa. Halani ai inang bapa hita haganupan, mari. Na sogot husobut do bani ambilangku. Anggo inang-inang parrengge-rengge ni pasar Horas sonari inang, ase boto nasiam, sonon do nini nasida. Sonari umma lambin otik halak masuk hu surga. Sementara naraka domma overcrowded. Hubege-bege ma inang ai mangkatahon ai. Ih, tongon do memang ai nai nini uhur. Lang adong be hasiatan gan sonari i naraka. Unang tambai nasiam dah. Marilah tetap taat kepada Allah, percaya kepada Allah. Halani aha? Ambilan na ari Minggu mangkatahon haporsayaonmu do na ase ham gendo inang menempati partapakanmuna ijai ai. Ia, loja hita na marminggu on, loja hita na mangirikkon Jesus on, sipata boritan hita mandoi pangahap. Tapi totap ibagas kesetiaan hita, lang menyerah hita ibani pandoit ni na borit ai. Halani aha? Adong tujuan kan? Adong sasaran kan? Surga. Surga. Hasonangan ai. I surga hasonangan kin. Ianan sidearan in, hujin sollaho misir au, ase rap pakon Jesus au. Tongon buei ope na dong manrahut au i tanoh on, sai ro taponku ma in tong marayak surga. Alo, age nasiam na maposo olo. Manak-manak nasiam. Pakei-pakei. Maningon adong do tujuan ni nasiam na margareja on. Maningon adong do tujuan ni nasiam na mar-Jesus on. Ulang holi songon halak na manangkih palia gunung. Iya. Sisoya-soya haganupan. Ai au pe marjuang do sonari, ase ulang pitah befhon, habang hu surga. Bajukkon habang hu surga. Tapi nian, songon dia ma ase secara totalitas. Alo. Halani ai inang bapa hita haganupan. Ajakan untuk memuji Tuhan. Ajakan ni Naibata untuk manombahsi. Ajakan ni Naibata untuk setia menaatisi. Ipadas hubanta marsada-sada inang bapa. Halani bahat ma sonari semakin banyak orang tidak lagi fokus kepada Tuhan. Tidak lagi menjadikan Tuhan yang paling utama di dalam kehidupannya. Sudah diganti dengan yang lain, yang lain, angka ondeng na adong i tanoh on. Dia lupa bahwa semuanya itu hanya sifatnya sementara. Dia lupa bahwa itu semuanya hanya memuaskan sesaat. Songon halak na manginum bah laut, air laut, sebentar dahaganya hilang, tapi sebentar lagi dahaga lagi. Alani ai mari, songon tema ni topik ni ambilanta on, manombah Naibata ibagas gok ni uhur. Manombah Naibata ibagas gok ni uhur. Hanya Dia satu-satunya. Naibata, hanya Dia satu-satunya Raja. Jesus Kristus Anakni ai. Lang adong na legan. Lang adong na legan. Anjaha ai do nini Jesus hubani boru Samaria ai. Au ma ai, Mesias na hinatahonmu ai, hasomanmu na marbual sonari pakon ham. Maningon das ma hujai haporsayaonta. Ase anggo domma sonai, jangan pernah dikalahkan oleh kesulitan. Haporsayaonmu, ketaatanmu, pamujionmu, panombahonmu hubani Naibata jangan pernah dikalahkan. Seberapa hebat ni pe kesulitan na idompakkon ham, seberapa berat ni pe hamaholon na idompakkon ham, seberapa luar biasa ni pe kondisi na lang dear na idompakkon ham, jangan pernah berserah. Na parpudi marhiteihon ni ambilanta on. Halani biri-biri tinogu-togu ni tangan ni Naibata ai do hita. Lang margolle hita, lang margogoh hita, anggo lang Ia na mampargogohi hita. Dodingkon hita Kidung Jemaat 408 ayat 2. Amin. Martonggo ma hita. Iaminkon hanami ma hata-Mu, Tuhan. Lanjar iaminkon hanami ma homa doding na domma idodingkon hanami nongkan. Supaya kami jangan sempat berserah ketika kesulitan datang menghadang kami, ketika penyakit datang menghadang kami, ketika kegagalan datang menghadang kehidupan kami, pakon na legan, pakon na legan. Kami berserah kepada Tuhan, bukan berserah kepada keadaan ai. Naibata, iparhatongon uhurnami ma, suka maupun duka, Tuhan mau memakainya untuk menumbuhkembangkan iman percaya kami, ketaatan kami yang penuh, pamujion nami na gok, penyembahan nami na semakin murni, pitah hu Bamu Bapa. Ham ma satu-satu ni Naibata bennami, lang adong na legan na songon Ham. Tarima kasih bani hata-Mu in. Riap hanami ijon Tuhan martonggo. Sisada haporsayaon hanami pakon sidea, inang pakon bapa. Na sanggah irawat i rumah sakit. Na sanggah ibagas pemulihan, na sanggah ibagas rawat jalan. Bapa Broni Girsang, Inang Sintua Les Mariani Purba, Bapa Jeffrey Rein Purba, Bapa Saud Sitompul, Inang Sintua Abina Saragih, Bapa Suesdin Saragih, Inang Nyonya Tarianus Damanik, Jessica Sinaga, pakon Bapa Franto Purba. Ale Naibata Bapa simada goluh ni sidea. Ham do na mambotoh sejauh mana kekuatan segala saraf-saraf na bineremu hubani angkula ni sidea. Ham do homa na mambotoh kekuatan ni saraf-saraf in pakon age na ija na terganggu humbani bagian tubuh ni sidea, urat-urat, saraf-saraf in. O Tuhan, sai andohar ma totap sidea ibagas na sabar paimahon hamalumon. Anjaha na borit in na idompakkon sidea pe, boi do ai homa Tuhan, gabe dalan bahenon ni laho lambin dohor, lambin dohor hu Bamu. Siholan ma sidea Tuhan bani hamalumon. Marupaya sidea martambar, tapi maningon dingat do homa dokter paramedis pitah na manambari do, tapi Ham do Jesus na pamalumhon. Ase ai ma da Bapa, sai malum ma na borit ni sidea, malum paruhuran, malum pikiran na terganggu, halani na borit in ibahen Ham Jesus Tuhan. Sabar anjaha totap basar keluarga na mangabaru, margogoh sidea Tuhan. Age pe sipata hurang istirahat halani na mangabaru in. On ma tonggo nami hu Bamu, ale Naibata Bapa nami, ibagas Jesus Kristus Tuhan Sipaluah na manggoluh. Amen. Panorangni ma hita mangondoskon galanganta. Hari Doa Sedunia adalah gerakan oikumenis yang dipimpin oleh kaum perempuan. Persembahan ini adalah bagian dari visi bersama kita untuk meningkatkan kehidupan bagi perempuan dan anak-anak di seluruh dunia. Kami mendedikasikan persembahan untuk pelayanan aksi Hari Doa Sedunia. Sonari patumpu hita ma galanganta. Persembahan ke depan, mari kita bernyanyi dari Kidung Jemaat nomor 302, bait 1, 2, dan 3. Juru Selamatku. dari bait yang pertama. Mari kita ulangi kembali bernyanyi dari bait 1, 2, dan 3. Riap ma hita jongjong. Ya Tuhan, Taiwan telah terjebak di dalam perebutan negara adidaya. Mereka telah terisolasi dari komunitas internasional selama beberapa dekade. Meskipun tidak diakui secara resmi oleh komunitas internasional, Taiwan telah mencoba yang terbaik untuk membantu dunia di dalam bidang pertanian, teknologi, kedokteran, dan bantuan kemanusiaan. Ya Roh Kudus, kiranya Engkau berkenan memberi kekuatan dan kebijaksanaan kepada setiap orang di Taiwan untuk menghadapi masa depan yang tidak pasti. Kami percaya Engkau akan membuat Taiwan menjadi berkat bagi dunia ini. Penghibur ilahi, Engkaulah Tuhan atas dunia. Kami berpegang teguh dan membawa diri kami dan bangsa Taiwan ke dalam rengkuhan-Mu, serta memohon perlindungan atas kami di dalam kelemahan kami, sebab Engkaulah kota benteng dan tempat perlindungan kami. Tuhan pencipta yang penuh kasih, Kami bersyukur kepada-Mu karena telah mempercayakan sebuah dunia menakjubkan yang kaya akan sumber daya alam ini kepada kami. Namun, kami mengabaikan tangisan dari bumi yang kami diami ini. Dan akibatnya, kini kami harus berhadapan dengan berbagai masalah ekologis, seperti polusi udara dan air, krisis pembuangan limbah, pemanfaatan lereng bukit yang berlebihan, perusakan habitat, dan perubahan iklim. Ya Tuhan, sumber kehidupan, kiranya kebaikan-Mu memenuhi hati kami, membimbing kami untuk menjaga bumi ini. Allah yang penuh kasih, Engkau menciptakan kami menurut gambar-Mu sendiri dan telah memberkati kami. Engkau melihat bahwa itu baik adanya. Kami berdoa untuk perempuan dan anak perempuan yang membawa cinta dan keadilan ke dalam dunia. Roh Kudus, tolong beri kami hikmat untuk memperjuangkan mereka yang terpinggirkan dan tertindas, yang miskin dan tidak berdaya. Beri kami keberanian untuk berbicara bagi mereka dan menginspirasi para pemimpin untuk menciptakan tempat yang lebih aman bagi perempuan dan anak perempuan. Ya Tuhan, pandemi COVID-19 telah menjadi tantangan besar. Kami berdoa untuk mereka yang kehilangan orang yang mereka cintai dan mereka yang tidak menemukan kelegaan atas penderitaan mereka. Ada begitu banyak korban dari pandemi ini. Tuhan, pakailah kami untuk membantu dan membawa kenyamanan di dunia pasca pandemi COVID-19. Ya Tuhan, kami berterima kasih atas tuntunan-Mu yang begitu nyata selama wabah pandemi di tahun 2022. Ketika dalam keadaan yang sangat parah, Komisi HDS Negara Taiwan mempersiapkan ibadah yang kami rayakan sekarang di tahun 2023. Allah yang senantiasa peduli, kami berterima kasih karena telah membangunkan Hari Dewasa Dunia sebagai sarana bagi kami untuk membagikan iman kami kepada-Mu. Kami bersyukur atas para perempuan yang tergabung di dalam HDS di Taiwan dan upaya mereka mengatasi perbedaan dan kesendirian mereka mencari kesatuan melalui rahmat-Mu. Kiranya Engkau, ya Tuhan, yang membimbing kami, menciptakan jalan menuju kesatuan dalam Kristus. Marilah kita bersama-sama di dalam doa yang diajarkan oleh Tuhan Yesus kepada para murid-Nya. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya. Dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan. Tapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkau yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Terimalah berkat dari Tuhan Allah. Kiranya Tuhan mendengar setiap cerita kamu dalam menjaga iman kamu. Kiranya Yesus Kristus memberi kamu hikmat untuk benar-benar menghayati makna penebusan. Kiranya Roh Kudus membuka hati kamu, sehingga kamu senantiasa dapat menjadi berkat bagi orang lain. Amin. Horas ma hubanta. Dengan satu suara.